Happy birthday Lulu. Happy birthday buat Lulu. Semoga panjang umur. Very happy birthday, and hope you enjoy the day. I hope we say enough of full stop. Happy birthday. I hope that you have a great year forward. Panjangin layu. Sehat selalu. Halo gengs, welcome back to my channel. Yeah. Wah, akhirnya kita ketemu lagi nih. Nah, di video kali ini gue mau coba untuk buka kado. Tapi sebelum buka-bukaan, gimana kalau kita lihat dulu tayangan acara ulang tahunnya? Karena kayaknya nggak afdol ya kalau kita cuma buat buka kadonya doang, terus tanpa lihat acara ulang tahunnya kira-kira kayak gimana. Nah, untuk lebih tahunya, let's check it out. Tamu pertama, ada kesan-kesan, kesan-kesan ucapan untuk Lulu atau harapan. Happy birthday Lulu. Happy birthday. Happy birthday Lulu. Happy birthday. Happy birthday dear Lulu. Happy birthday Lulu. Ulang tahun Lulu. Kasih Batut. Sehat selalu. Amin, semoga udah Happy balik. bersama Abang Zeni. Amin. Yang keberapa lu? 25 ya? ya. Ya pokoknya semua impiannya Lulu hidup di Swedia tercapai. Amin. Ya. Amin ya Allah. Ya. Nah, semoga doanya balik buat Batut. Amin. Amin. Semoga tahun depan ada Zenit Junior atau Lulu Junior. Amin. Makasih betul. Pokoknya happy lah semuanya. Yeah. Yang terbaik buat Lulu. Yeah. Yang terbaik buat Lulu dan Zenit. Amin. Makasih. Salam dari Mas Bobo. Ya, makasih Om Bobo. Bobo nggak datang. Ya, makasih. Her other friend also couldn't find the belt. Happy thank birthday, you. Armand. Thank you, guys. This is from me, Peter, Yeah. and Francis. I know Francisca told me she cannot come. Yeah. Thank you. Come in. She cannot come, but Peter will come, or No, Bobo? we're all good. Yeah. Ah. I don't know. Apa sih what they doing? Roller derby. It's games, right? Yeah. Come in. How's it? Happy birthday. Thank you. Hi, how are you? Thank you. Thank you for coming. Hi. Hello. And now you reminded me that I forgot the restaurant thing. Hi, Zenit. I hug you, but I'm busy with the train. So happy days. Happy days. You look different. I do. Yes. More hairs of hair, yeah. I have more hair than October. When the winter comes, I always let my hair like this. Yeah, that's I don't become like this when I'm there. He's my role model. But did you see that all of his hair is Hi, gone? Like the shades of Oh, Swedish style. I didn't know that. But Iya, yeah, dulu di I was konsepnya the begitu. finger. Tapi selama ini kan Oh, apa ya? amazing. Blog gitu kan, terus nulis. Gitu. Hello, Halo. I'm Justin. Tutut. Hey Tutu, nice to meet you. Nice to meet you too. So come inside here. Thank you. We'll come now. We got yours. Yeah. Hi, hi. How's it? Tutut. Nice to meet you. Nice to meet you. This is a nice place. Oh, thank you. They were like, So you can have a confused seat. anymore because they were like, is this him or the So it's your first time in Uppsala, right? Yes. It is our first time here. But you still don't explore Uppsala. I think you should explore first and come here. The Oscars were benching you. So, right, stand up here and then you Take off this stuff. I have no idea who that was. Did you invite so many people? Sorry? Did you invite so many I people? said hello, nobody answered. So. Someone already put it. with that things you don't want. With something. Okay. So you want Justin? Yes. Yeah, Good. the photo. You should get. This crop. They're actually taking a photo. Hai. Masuk masuk. Masuk kau. Selamat datang. One more time. Nah, siapa Pak Theo? Di apa dapur di kamar aja. I can take it. Lah. They put in the room. The stage ya. Take a guess. See.
Bu Aji. Bu Aji. Kabar baik. Belum. Gagal lagi. Iya aku lihat di vlognya. Hei, akhirnya ketemu di sini. Hai Dara. Hey, hey. Hai. Berapa bulan? 9 minggu. 9 minggu. Jaga ya. Yeah, they're good, Justin. Sorry. Sorry. Hamil. Hey, hey. Linus heter jag. Ja. Hei, Ika. Ika sendiri. Suami aku di rumah ada mama. Sorry, it's okay. Enggak apa-apa ya. Ini mama ya. Thank you so much for coming. If you have money, don't worry. Put it in the room so nobody goes. I hope you like the chocolate. As well, like if there's a phone or something. Up to you. Nobody's gonna take it. There's a camera. Yeah. I have a lot of money at home, so I have to. You can ask me. Say yes. Iya, sama Mbak Femti Marventa. Väldigt bra, because then 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you so much for you guys for coming to my birthday party. Oh shit! Wait. I know how busy are people in Sweden, so thank you so much for coming, and I hope you enjoy my birthday party. And even though this is my first time to organize the party alone, I mean not really alone, they helped me, even not really help, just Thank you, Lulu. So thank you so much. I hope you enjoy the food. Also, you can try the food, but I'm so sorry if the food maybe is not that good. I don't know. I don't try it, so I hope that's good. you should understand I'm cooking alone. Nobody helped me for cooking, so I'm so sorry for it. So yeah, hopefully you are enjoying it. Yeah, thank you. Thank you very much. Maybe in Swedish we can sing also. Oh yeah, it's nice. I know Swedish song in Swedish. Ja, må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Ja, visst ska hon leva, ja, visst ska hon leva, ja, visst ska hon leva ut i 100 år. ett tillfälle lever för Lolo. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra! Cika, say something dong. Halo, happy birthday. Terus? Selalu panjang umur. Amin. Amin. Biar nular ya. Kak Ika, bilang sesuatu dong. Happy birthday buat Lulu. Semoga panjang umur, sehat badannya, rezekinya melimpah, Amin. makin pintar, Banyak amin. makin cantik. Amin. Ya. Amin. Makasih. Kak Dara. Iya. Sukses selalu. Kasih. Do you want to say something for me? Congratulations, very happy to be here, and I Thank wish you. you all the best for your 25th birthday. Thank you. And looking forward to keeping in contact with you in the future. Thank you so much. Thank you so much. And you, Car? Oh, happy birthday. Wish you all the best. Okay, thank you. Mau say
say something for me? I can say something in a language you don't understand. Okay, wait, it's this. I wish you happy birthday in Afrikaans. Oh, okay. Bara gelukkig till verjaardag. What it means? I say very happy birthday. Okay. And hope you enjoy the day. Okay, and do you know the song from your country? I know the In song. birthday? Yes. Birthday I can song? go, yes. Okay, try it. Okay. Try it. Gelukkig lieve Maaike, omdat jij verjaart. Mag je reageren en op bij horen. Hip hip. Alright. Yeah. Yay! Thank you. You guys know. And Igor, you want to say something? I cannot repeat what they Really? That was Afrikaans. That was Afrikaans. Close, right? Sounds close. So, Very similar. Yeah? Okay. Happy birthday to you. okay, Have fun. okay, A lot thank of you. laughter, smiles, a lot of delicious food that I see. Thank you. That will be it. Enjoy. I hope we say enough of full stuff that you'll have a lot of fun also watching this video. That will be it. Thank you, thank you. You want to say something? I have food in my mouth. Okay. Speak with food in your mouth. Happy birthday. See you in There will be at least 100 more. Oh, thanks. Thank you so much for coming. Thank you. Do you want me to take the bags as well? Happy birthday. You have wish for me? You confess, I think. Okay, so that's it, yeah? Okay, thank you so much for coming. Thanks for inviting me. Thank you. Oh, happy birthday. Do you have a wish? Do you have a wish for me, maybe? Yes, I wish you all the very best, like a happy and successful year. And a lot of joy Okay. and fun in your life. Thank you so much. Hello again. Nari, do you have a wish or want to say something for me? Happy birthday. I hope that you have a great year forward and that you get to enjoy today. Okay, thank you so much. That you look like a princess. Thank you so much for thank you so much also for coming. Thank you. Buat aku ucapan. Ya, semoga panjang umur, sehat selalu, rezekinya, biar dapat babynya ya. Amin. Semoga kakak juga ya berdoanya biar balik. Makasih udah datang. I Västerås så är det ju You're not outside of Västerås Windy, but Not like this. being the door. Acaranya udah selesai. Jadi beberapa orang udah pulang, tinggal 3 orang yang belum pulang. Mereka masih betah di sini, masih mau ngobrol-ngobrol. Sementara acaranya udah selesai dari jam 8 tadi, dan sekarang kayaknya udah jam setengah 9. Kira-kira bisa lihat. Dan kuenya juga udah tinggal dikit. Terus tadi gue lupa untuk ngasih tahu makanannya. Dan ini kado-kadonya. Jadi tadi tuh gue masak risol. Risolnya udah habis duluan. Terus ini cheesecake coklat gitu deh. Terus nasi, ayam sayuran gitulah, gue juga nggak tahu namanya, asal bikin aja. Kentang, sambal kentang, terus snack gitu, sama puding kayaknya masih ada. Nah, puding masih ada. Dan alhamdulillah akhirnya pada bilang makanannya enak, jadi banyak yang suka. Syukur alhamdulillah banyak yang suka. Jadi ya tadi lumayan yang datang juga rame, tapi udah berpulang dari jam 7-an.
met Yeah. him once actually. I think he used to work in the dungeon, or the Vasaborgen, the old part of the castle. And he works there and he is still there just... With the cousin too. I mean, yeah. So I stay with a friend and just... Seneng banget akhirnya kesampaian juga untuk jadi princess sehari. Akhirnya kesampaian juga ngerayain ulang tahun karena ini kedua kalinya ngerayain ulang tahun seumur hidup, tapi pertama kali itu gagal ngerayain di Jakarta. Jadi kali ini alhamdulillah sukses acaranya, ya, dan everybody happy. So makasih banyak banget buat yang udah datang semuanya, makasih banget, dan makasih juga buat kado-kadonya. Nah geng, sekarang kalian udah lihat acara ulang tahunnya, jadi let's buka. Mari kita buka-bukaan, buka kado. Jadi gue akan mulai dari kado yang terkecil dulu. Nah, karena ini kado terkecil, jadi gue akan mulai untuk buka yang ini dulu. Kira-kira ini apa? Ini sepertinya kartu. Dan dari siapa? Ding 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 ding. Ini dari Po Ika. Ini dari Po Ika dan Bangsa Benih. Ini apa? Gift card gitu, gift card The Body Shop. Buat Kak Ika dan Bangsa Benih alias Bang Linus. Makasih banyak, makasih banget buat kehadiran kalian kesini. So for Bang Linus, thank you so much once again for coming to my birthday party and also for enjoying the party or the food. I hope you really enjoy it. So thank you so much once again and thank you also for the gift. Thank you. Makasih Kak Ika. So next time I will try to visit you guys. So makasih banyak, makasih banget, makasih. Kak Ika tahu aja aku selama ini nggak pernah perawatan dikasih begini. Makasih ya, makasih banyak. Jadi nanti setelah ini aku bakal mulai coba mulai menjaga diri perawatan, karena selama ini jujur aku belum pernah ke body shop gitu, karena ya udah sekedar mandi secukupnya aja, itu pun mandi jarang-jarang, nggak tiap hari. Jadi makasih banyak nih, makasih banget, sangat bermanfaat, makasih banyak. Nah terus kado selanjutnya, dan ini yang kado terkecil keduanya, nggak tahu ini dari siapa. Jadi mari kita buka. Okay, put here. Apa ini? Ini siapa ya? Oh ini kayaknya dari Kak Kaira deh. Ini apa ya? Ini krim tangan ya? Krim tangan apa hand body sih? Ini krim tangan atau hand body, gue juga nggak tahu. Terus ini lip balm sama fresh pack robusti sama teh. Tapi nggak ada namanya, nggak tahu ini dari siapa ya? Kayaknya ini dari Kak Kaira deh. Ini tahu ini nggak? Ini apa ya? Ini nggak tahu. Tuh. Kayaknya ini apa? Krim tangan gitu ya. Soalnya hands feel soft and smooth with every use. Makasih banyak banget, makasih ini buat nggak tahu gue nggak ada namanya. Ini kayaknya dari Kak Kaira sama Yohan. Jadi makasih banyak buat kadonya dan terima kasih udah datang ke acara ulang tahunku. Jadi sekali lagi terima kasih. Nanti Zanit bisa ngeteh pakai ini, dan ini bermanfaat karena bibir aku kering juga. Jadi aku bakal pakai ini Kak. Makasih banyak. So buat ini juga karena di sini dingin. Jadi butuh juga krim buat tangan atau mungkin nggak tahu, ini kayak buat tangan. Jadi makasih banyak banget Kak. Ini makasih ya, makasih. Yang udah kita taruh di sini aja ini. Nah, ada bungkusnya ada. Terus kado selanjutnya kecil ini. Dari siapa? Lucu banget bungkusnya, serius lucu banget.
Gak mau rusak bungkusnya, tapi lucu. Oh, sorry. Kayaknya itu bukan deh, soalnya ini bacaan Teresa nih kayaknya. Ini kayak Kak Kaira, itu bukan Kak Kaira kan. Aku rusakin aja, nggak sabar. Tapi bungkusnya lucu banget. Oh, ini kayaknya dari Kak Kaira, soalnya ini ada bacaan dari apa tempat belinya di Tireso. Tireso itu tempat tinggalnya Kak Kaira kan sama Yohan. Jadi maaf tadi salah. Tadi yang kado tes sama semacam itu kayaknya dari temennya Zenith deh, dari Justin. Coba kita. Justin, is that your present? And with the cream and lip balm also, is it true, right? This one, I think is from my friends, but it's not, I don't know, somebody just gave without the name and I forget, so I'm sorry. But thank you so much. Thank you so much for this one. Thank you. I don't know from who, I forget. But I think this one is from Kak Kaira. Kak Kaira, makasih banyak, makasih. Ini aku nggak tahu ini apa ya. Aha, ini vas bunga ya? Iya, vas ya. Ini lucu banget, Kak. Kuntil. Ini. Kata nggak? Lucu banget, Fris. Lucu banget. Jadi kalau ada kiriman bunga bisa taruh di sini. Tuh, sebenarnya sih gue nggak suka kembang, gue nggak suka bunga. Cuma beberapa kali kalau Zenith suka dikirimin bunga gitu dari rekan kerjanya lah, kalau dia sakit atau dia apalah pokoknya suka dikirimin bunga gitu. Jadi makasih banyak. Thank you so much. Thank you. Oke, kita masukin lagi dulu ya biar aman dan nggak pecah. Dan selanjutnya, ini udah berkaitan. Dan selanjutnya, I think this one is so small. Ini juga kecil ya. Nah, ini sebelum kita buka dulu kartu ucapannya. Ini dari siapa? Ups, semoga suka ya kalung peraknya. Kalung dia lulus, selamat ulang tahun ya Allah, ulang tahun Allah bless you. Ini dari Mbak Tutut sama Om Bobo. Mbak Tutut, Om Bobo, makasih banyak, makasih. Ini dulu buka ya kadonya ya. Cantik banget bungkusnya. Gimana bukanya? Gini. Lucu. Ini apa ya? Makasih banyak Mbak Tutut, Om Bobo, makasih banyak ini kadonya. Ya ampun, makasih. Itu lucu nggak? Lucu kan? Makasih banyak ya Mbak Tutut. Sekali lagi makasih udah datang ke sini. Mudah-mudahan suka sama makanannya. Terus mudah-mudahan nggak bosen selama mudah-mudahan nggak bosen selama acara ulang tahun dulu di sini. Jadi makasih banyak. Dan buat Om Bobo, sayang banget kita nggak bisa ketemu karena Om Bobo nggak bisa datang. Tapi mudah-mudahan kita bisa ketemu lagi di lain waktu. Jadi once again, thank you so much guys. Thank you. Oke. Ini dari Mbak Tutut dan Om Bobo. Oh, ketinggalan. Dan ini, coklat. Ini, kayaknya gue tahu nih dari siapa, nih dari temennya Zenith, Neri namanya. Lucu banget bungkusnya, serius. Dan
Warnanya tuh bagus banget. Neri, thank you so much for the present, and I like the packaging. It's really cute because the color is like pastel color, and also it's like cute color, so I really like it. I don't want to open because it's really cute, the packaging, but I have to because I want to see it. So I'm gonna open. Ini lucu banget. Ini lucu. Coklat. Serius sayang banget nggak mau dibuka. Ini apa sih botol? Saya nggak mau dibuka. Lucu banget bungkusnya. Oh my god, it's really cute. Packaging really cute. Oh my god, I'm gonna open this. No, not from this one. Okay, I will try to open from this button. Oh, ini coklat. Sebenarnya gue nggak suka coklat, kecuali coklat apa? Coklat hitam tuh yang agak pahit gitu rasanya, nggak terlalu manis. Karena gue nggak suka manis-manis, tapi untuk coklat hitam itu gue suka. Dan gue nggak tahu ini coklatnya. Kayak gini. Kelihatan nggak? Can you see? Neri, thank you so much for the chocolate. Actually, I don't really like sweet things, but thank you so much for the chocolate, and I will try it. Thank you once again, and thank you also for coming to my birthday party. I hope you enjoy the party and the food, so thank you so much. Until we meet again, see you. Jadi ini dari Neri dan Philip. Kita buka yang ini sekarang. Oh, ini dari Kaci sama pacarnya Swen. Kaci nggak bisa datang, tapi dia ngasih kadonya. Dan dia juga yang bantuin gue nyiapin masakannya. Jadi dia bantuin gue motong-motongin sayuran sama gulung risol. Makasih banyak Kaci. Kadonya baru aku buka sekarang. Oh, ayam. Apa ini? Aha, tas dari Barcelona. Ini. Lucu, makasih Kaci, makasih Swan. Gue nggak bisa bahasa Indonesia, lupa. Thank you so much Swan. Makasih Kaci, makasih. Sayang banget kakak nggak bisa datang. Tapi aku tungguin ya di rumah ya. Aku tungguin, jadi kita masak-masak bihun. Aku nungguin kakak. Jadi thank you so much once again Kaci and Swan. It's really cute, the bag. Ini nggak dibungkus. Gue udah lihat. Apa isinya? Tara, Frozen. Let it go. Ini dari. Oh, bentar ada lagi. Ada kaos kaki Frozen. Sama coklat. Ini apa? Dark coklat. Iya, dark coklat kayaknya deh. Iya, karena gue tadi gue bilang gue gak suka coklat manis, jadi dikasih dark coklat. Thank you Igor, Francesca, and Peter. So thank you so much guys. Thank you for Francesca and Peter. I feel sad that you cannot come to my birthday party, but it's okay. Maybe we can meet again in Stockholm or in my home again. Maybe you're gonna visit us again. So thank you so much once again, Igor, Francesca, and Peter.
Thank you. So Elsa Frozen. Jadi gini, ini ada cerita nih di balik cerita ini. Jadi sebelum pas gue ngundang mereka, terus si temennya Zenit ini satu nih, kan ini bertiga nih mereka nih. Terus yang satu nanya ke Zenit, kira-kira yang gue suka itu apa? Terus sama Zenit dijawab lah, gue tuh suka yang Disney Princess gitu-gitulah. Karena gue udah bilang, tapi maksud gue bukan berarti Elsa Frozen, karena buat gue ini terlalu kekanak-kanakan gitu. Gue emang suka ngoleksi boneka, ngoleksi Barbie gitu kan, atau gue suka sama karakter-karakter Princess Disney. Tapi tuh Princess Disney tuh yang bukan kayak semacam si Elsa ini, enggak kayak misalkan Belle atau Mermaid atau Aurora. Kalian tau lah princess-princess yang kayak gitu. Tapi karena si teman Zenit ini nggak ngerti, ya malu lah ya, anak cowok kan, anak laki gitu kan, nggak akan ngerti. Terus si Zenit ngasih penyampaiannya salah. Zenit bilang, oh iya kayak semacam Frozen Elsa gitu, karena Zenit cuma tahu karakter Disney itu cuma taunya Elsa Frozen. Dia nggak tahu yang lain, jadi dia pikir Elsa Frozen itu salah satu karakter favorit gue gitu. Padahal enggak. jadi langsung ngasih tahu ke temennya, dan temennya langsung lah nyari ini, dan bener aja gue kasih ini sampai kaos kakinya segala lah, gila. Gila sumpah sih. Gue ya kali gue bocah banget sampai pakai kaos kaki Frozen gini. Palingan ini gue kasih ponakan gue aja, ini Nanda nih, ini buat Nanda nih kaos kakinya ya, ntar tante kasih. But thank you so much once again. Thank you so much Igor, Francesca and Peter. Thank you all for Igor. Thank you so much for staying with us in the birthday party for a long time until almost midnight. So thank you so much once again. I hope you enjoy the food and the party. Until we meet again. Jadi mana dulu? Ini deh yang kelihatan besar. Ini apa sih? Oh, beli. Gelas. Ini lucu banget, gelas gitu. Dari siapa ini ya? Nggak ada namanya. Ya, aku lupa ya. Sumpah, jadi tuh selama mereka ngasih kado, gue lupa siapa-siapa yang ngasih, karena gue udah kecapean banget kan kemarin. But thank you so much for the cup. Thank you so much. Aduh. Nggak tahu ini dari siapa ya? Ini bukan orange. Ini dari... Ini aku tahu ini dari siapa. Ini dari... Nah. Ini dari siapa ya? Guys, do you know from where and from who? I don't know, I forget, sorry, I don't know it's from who. I try to remember. From who? Gak tahu. I'm so sorry, I forget it's from who, but thank you so much. Thank you so much for this. It's really nice, and also I can use it to drink some milk. Thank you so much. Thank you. Ada namanya. Nah ini nanti buka dulu. Bungkusnya bagus, oh ayam.
handuk. Ini ada handuk. Ini dari Nina. Happy birthday Lulu. Nina, thank you so much for the present. Ada lagi. Candle. Candles. Oh, lilin candles. Aromaterapi gitu candlesnya. Smells really good. Dan ada lagi. Apa ini? Coklat? Ya, coklat. Strawberry. Nina, thank you so much for the present. And once again, thank you so much also for coming to my birthday party. I hope you enjoy for the food, for the party, for everything. And I'm so sorry if you're getting bored maybe in here. I wish you not. But thank you so much once again. And see you another time. So yeah. Dan ini yang terakhir. Gue coba nginget-nginget itu yang gelas itu dari siapa? Apa ya? Gelas kayaknya dari Kadara ya. Kadara sama Kal ya gelas. Iya dari Kadara kayaknya. Kadara makasih banyak ya. Kal, thank you so much. I think I know this one from here. Ini kayaknya dari Cika deh. Ini kayaknya dari Cika deh. Cika, ini dari kamu ya? Karena salah satu orang yang tahu gue suka boneka itu si Cika. Jadi I'm sure it's from her. Cika, makasih banyak. Aku suka banget dan gak akan aku tuker. Kan kamu ngasih billnya ke aku kan untuk dituker, tapi aku gak akan tuker karena aku suka. Makasih banyak banget buat Cika dan Theo. Makasih. Lucu banget serius. Akhirnya aku punya nambah koleksi Barbie lagi berkat kamu Cika. Thank you. Nah, jadi udah sampai di situ aja buka-bukaannya. Jadi kalian bisa lihat sendiri beberapa kado dari mereka. I really appreciate what you guys give me. So yeah, thank you so much once again. Benar-benar senang banget. So I'm really excited to open this present. Makasih sumpah, karena ini pertama kalinya gue pertama kalinya gue ngadain acara ulang tahun yang benar-benar sukses. Sebelumnya sih udah pernah ngadain ulang tahun di Indonesia, Jakarta, di rumah. Tapi sayangnya it was that moment in Indonesia when the first time I celebrate my birthday. Ya, jadi itu benar-benar pengalaman buruk gue. Sebenarnya tuh gue agak trauma gitu buat ngerayain ulang tahun. Karena itu dia, pas gue ngadain acara di Indonesia, di Jakarta, nggak ada yang datang. Yang datang itu cuma temen gue, yang bener-bener temen gue itu bisa dihitung jari lah, kayak sekitar 5 orang mungkin. Iya, 5 orang. Selebihnya itu teman-teman kakak gue yang akhirnya gue suruh mereka untuk datang untuk ngabisin makanan, karena gue bener-bener
nggak mau nyokap gue sedih, udah masak capek-capek gitu kan. Dan gue juga udah bener-bener apa ya, berusaha banget buat ngadain acara itu dari kerja keras gue sendiri. Jadi waktu itu gue masih kayak SPG-an gitu kan. Terus kalian tahu lah kalau event SPG gitu kan yang kerjanya itu cuma yang kayak weekend gitu. Nah itu dari situ tuh uangnya tuh gue kumpulin sampai akhirnya tuh gue bener-bener ngadain acara ulang tahun yang apa ya, yang menurut gue tuh itu momen terpenting dalam hidup gue, karena seumur-umur gue belum pernah ngerasain kayak gitulah. Jadi gue ngeramein di Jakarta tapi satupun temen gue yang bener-bener gue anggap temen gak ada yang datang dengan alasan hujan. Jadi gue masih ingat banget sampai sekarang. Jadi setiap ulang tahun itu buat gue itu momen terburuk gue, momen tersedih gue. Jadi sebenarnya kalau setiap ulang tahun tuh gue berharap ulang tahun gue tuh cepet-cepet berlalu, karena dari kenangan buruk yang itu. Jadi gue ngerasa ulang tahun nih, gue rasanya tuh deg-degan gitu kan. Udah cepetan deh lewat ulang tahun gitu, nggak ada yang spesial. Tapi kali ini bener-bener terwujud. Jadi makasih banyak banget buat kalian yang udah ngewujudin impian gue kali ini. Makasih juga buat suami gue. So thank you so much for you, cintaku. So finally I can celebrate my not first birthday. I think it's first birthday because it's success now, before not. So thank you so much to make it come true, to make my dream come true. So thank you so much, cintaku. I love you so much, thank you. So, makasih juga buat kalian semua yang udah ngeramein acaranya. So, thank you. Jadi sampai sini aja ya guys, buka-buka kadonya. Mudah-mudahan kalian cukup terhibur nonton video ini, walaupun gue juga nggak tahu di mana hiburannya. Cuma mudah-mudahan ya, daripada kalian bosan gitu mungkin nggak ngapain. Jadi daripada kalian penasaran juga, mungkin kalian penasaran sama acara gue kemarin, jadi kalian bisa lihat dari tayangan ini. I hope you enjoy. So see you in another video. Dadah, bye bye. Jadi sampai ketemu nanti di video-video selanjutnya. Oh ya, jangan lupa untuk di like, comment, dan subscribe. Kalau kalian juga suka sama video ini, kalian bisa share ke teman-teman kalian. Jadi bantu-bantu ya. Sampai jumpa, bye.